Hurian itu hatta parjolo sahama tabe dohok sihol ni rohani parhalado rap dohok padita ni huriat tahagai bebes toyo horas madihita saluhukna. Minggu sadarion ima pesta parjolo parningotan hasasaur ni todi perbadia dohok tema todi ni Yahoba namanogu tu hasonangan. Atong taparadi maroha dok pikirata lau marsaur dohok debata martangyang nahohom mahita sangobas. Amin. Tapuji ma Tuhan debata di bagasan Yesus Kristus naung pasauton baga-bagana dina didokna di Yohanes 10 ayat 10 dohok 17. Jala pangidok kumatu amai asa dilehot tu hamu sada pangodian na asing asai madongani hamu saliling nai ima tod di hasit tongani naso terjalo portibion ai dang di ida jala dang ditadda alai ditadda hamu do ibana ai narap ma ibana dohot hamu jala di bagasan hamu ma ibana. Hasasaut ni baga-bagai ima hasasaur ni tod di perbadia iman waing nata ingot nata pestahod dohot nata halason atong bongot mahita tu persauran nabadia rap dohot debata di tonga-tongani pertangyangata mared de mahita.
Mar hite-hite gorni debata ama, dohok gorni anak na Tuhan Yesus Kristus, dohok gorni to di perbadia, na tumapalangit dohok tanoon. Amen. Songonon ni na Tuhan Jehovah, lehonokku Tuhamu rohanai baru, dohok todinai baru, tu bagasan ate-ate muna, jala usatokku do roha batu, siad daging muna, jala lehonokku Tuhamu, roha na marpak kailalan, jala lehonokku matodikku, tu bagasan ate-ate muna, ahu do mabahesa, asa marparange hamu, di bagasan akapatikku, aka uhupupe, radotan muna, jala patupaon muna do, haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Martang yang mahita, ale Tuhan debata amanami, hodo manodangi jala mengajari rohani akan naporsea di hatam marhite-hite to di perbadia. Saibuhai marohanami, asa ture parrohon nami marhite-hite to dimi, asa to tonggo dame rohanami, makalason hagogon nai, marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amen. Mari demahita. Pati ni debata si hangoluhonotta di pesta parjolo parningotan hasasaur nito di perbadia sadarion tersurat di 2 Timoteus sada mamuka ayat 7 dohot ualu. Ai dilehot debata do tuhita tod di hagogon, tod di haholongon, tod di pengarajiot diri, dada tod di hatahuton, ope unang homaila makatidakko tuhatai, jala unang hailahon ahu natarhurung humokko ibana dohot mahota he makokko barita nauli sian hagogon ni debata atong rap mangidogogo mahita siat tuha debata laho mangulahon pati nai. Mare de mahita. Tato poti madosa tenagodangi diadopan ni debata martang yang mahita. Ale Tuhan debata amanami, hodo debata naung mangusehot todim nabadiai, sumonggopi hami jolmana leaon, asa diajari, dirajai, dipatiur, diperbadiai,
jala dipatotong hami mian di barita naulii. Todimido na papungu-pungu hami huriam, asa marsi jaloan jala marsi haholongan, songon akka ruas ni daging ni Tuhan Yesus Kristus na badiai, sian akka perdangolan na bagas do hami jauh-jauh tuho, ale Jehovah, say tangihon masuara nami, say patinggil mapinggolmu, tumangihon suara ni anggut nami, molo tung marjujur ho ali Jehovah di akka dosa, tung ise mamanahan ali Tuhan, alay tahe, marroha pamuatiod doho, asi maroham di angguk nami. Ale Tuhan debata amanami, mau liate marohanami, jala pujion nami maho, ala ni sude habal gaon, doho hamuliaonmu, naung pinapatarmu tuhami, namarlas ni roha dohami nuaing, ala naung dilehon hoto di perbadia sumong gopi hami, alai namarningot dohami disitaonan ni portibion, hinorhon ni sorimago kopi sapulsia, natongon huadopi hami nuaing, asi maroham di hami, sa itumibu masal puhon sorimago kopi sapulsiaon, siat tonga-tonga nami, songon na pinatupam, paluahon bangsom sian perhatobanon Misir, di uluhon ni si Musa, na masagihon tod dinabadiai, tu tonga-tonga nasida, naong patolak aik di jolo nasida, na manugu nasida mamolus akapusat, songop pinahan na tua turura, ditogihot tod ni Jehovah nasida tu hasonangan. Ale Tuhan debata amanami, say pasu-pasu mahuriam na maringanad dopedi hasianganon. Asalang be mangadopi parukilon huriam ala ni sorimago kopi sapulsiaon, totong ditabay ho sileho-lehot huria, asalam gadda torop ni perbarita nauli, dohot pengajari, dohot parasini roha, nama maritahon habal gaomu di portibion, pakai mahuriam, gabe habaoran ni pasu-pasum, tuakan na humaliang, maradopon akan na hurangan, doho akan na gale, pasu-pasu, jala pargugoy akka partohonan ni huriam, say sodangi, jala pasu-pasu sude parpunguan ni halak Kristen di gereja, di persikolan, nang di bagas nape, say tatap maruas ni huriam, manang nadidia maringanan, diaka inganan na marseraki, molope ikom mangadopi si taonod ditikion, alay pos dorohanami, na paujungommu doi, marhite asini roham, jala tugonmu tu hasonangan. Ale Tuhan debata amanami na di banuang gijang, hodo patupaon hasasan ni dosa di hami halak na dangolon, marhite-hite anak haholongan ni roham, saya si maroham di hami akan na mangarsakod dosa nami, say sahapi matubagasar rohanami, hasesan ni dosa nami i, lehon matuhami toddim na badiai, asa unang ganggu rohanami, di asi ni roham, alay asa hot rohanami, marhapor siyahon, lao manggotapon na sa dosa, dohot roha portibion, asa hupasahat hami diri nami tuho, gabi pilihan na mangulu, jala na badia, marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amen. Oh
Baga-bagani dibata taringot tuhasani dosata. Songonodo hatani Tuhan Jehovah unak komabiar ayahu do siluluhon ho nungo apalah hujau guarmu ahu napuna ho hasangapo madi dibata nadi kijang. Amin. Mari demaita. Hatani debata turpu di pesta perningotan hasa saur nito di perbadia sedarion imana tersurat di Galatia 5 mamuka ayat 10 sahat tu ayat 20 tajahama margati sorin alai oddo hudok marguru tuto di ima hamu marparange unang pasaut hamu hisap-hisap ni daging. Alai molo ditogi hotto di ihamu dang ginonggoman ni patik hamu. Hasi pelebeguon, hadatuon, parmusu-musuon, perbada-badaon, pangiburuon, rimas-rimas, pargutu-gutuon, parsalisian, partahitahion. Alai aka oddo parbueni todi holong dohot las niroha dame dohot labas niroha habasaron habasaon haporsiaon halabohon dohot hatomanon. Alai akan naginonggoman ni Kristus Yesus dipersilakko do dagingna rap dohot aka hisap-hisap dohot sakap-sakap. Unang matayahi hasangapon na rumar, unang marsiasapan manang marsilatean. Imasahat na martua maakan na tumangihon hatani dibata jala naupiopsa. Amen. Mari demahita. Alleluia.
tidakko maha porsiautai songon nahina tidakkon ni dongata saha porsiaon di sadok portibion ra mahita madok. Au persea dia pada Jehovah, dia hukuman satu dosa, nak mempani kota. Au persea Yesus Kristus, anak dia pada Jehovah Nasaret, lima itu Ismail, dari biasa kau diperbadia, adalah suatu bulan. Dia terata, nak mama berni, di bangunan Israel, nama kata dia di laut yang silam, dan Tuhan nama bangun biar berubah, nama naik suku, lalu siapa yang Tuhan, nama naik berubah suatu dosa. Di sini pada nama suku Allah, bangun biar berubah hari. Tahu persea itu berbahagia, dari usaha dia berbahagia, dia apanya Kristen akan berbahagia. Doa biasa dosa, doa biasa yang berapa urusan dari anak kami. Doa yang membuat nasab sudah. Amin. Titing di Huriata, boy mata jaha di acara naung dibagihon marhite-hite WhatsApp. Marede mahita laos disoma tapa sahat peliata naparjolo. Dame di batana sumurung siang saluhut naroha, di mana mangaramoti ate-ate dohot pikiran nabi di bagasan Kristus Yesus Tuhan tai. Amin. Horas madihita. Horas. Di hamuna manami na nami na hinaholongan di bagasan Kristus Yesus di bagasan tikyon marminggu dohita marhite minggu Pentakosta na parjolo jala foto pehita di bagasta patupahon ibadah tong-tongan ni ari na pinagbadian di Batam di bahani kapara di maruhatta nabuka mabibilta sian buku panurirang Yesaya bidu ono pulutulu ayat 10 sada saat rodi ayat 14 marhite topik todi ni Jehovah na menubu tuhasonangan roh yang menuntun. Apa yudir ma ujahaw matuhita Yesaya ono pulutulu ayat 10 sada saat rodi ayat 14 sonon ma didok bisi. Alai sai toktongdo anggo ibana marningot di bangsona uju di ngulu ni si Musa di akaari narubi. Alai anggo naung didok nasida di dia do ibana nang mabuan nasida nakok sian lau rap dohot parmahan ni perduaan ni biru-biruna di dia ibana nama cagihon todina na badiai tutonga-tonga nasida ise ibana na manugu si Musa marhite sian tangan hamulyonna nong patolak aik di jolo nasida laho mabain baritana saliling-lilingna ibana na manugu nasida mamulus akapusa songon hoda biadaran dangdung tartuk-tuk
Songon pinahan na tua turura ditugihon todi ni Jehovah na sida tu hasonangan. Songon ibe ditugihoko bangsom asa mabain guarmu marmulia. Ido sahatna. Urian ni Kristus mardongan posniroha tu Tuhan do tangiang pangiduata anggi amati musalku corona sian kitaon. Asa buhi kita pajumpa, jala buhi kita beribadah di bagasan Haipason, di bagas Jorona, di Hagabe Besitoyo, na tahahologi, jala na tahasiholion. Alay unang lupa hita di soso-soso di pamaretata. Nang song-songoni sian hidup di Huriata di distrik DKI Jakartaon, hot mahita di Jabu, jala karejo sian Jabu, beribadah di Jabu. Nang jolo mardalani bolo sawalari kotian do takalana asih. Jala atau sada takas do di babotohon pamarentata mana panggung komita adong naibang ima program na didokna new normal. Ima pola hidup na baru di situasi na masa nuaing virus corona asa makasomalhon hasomalan na masa di COVID-19. Ima asaringgas kita mencuci tangan pakai sabun, jala ringgas memakai masker, mana itu dia, jalau hubungan sonari, dengan kadongan dari gerejaon dan dari kamanope, tongdo ma masker noain, kecuali ma moloneng mangan dok minum, dibuka ma maskerna, jala toktong ma asa jaga jarak. Manang tu dia behita, manang ahapin na taula, ayong ma natulong nakin di program ni pemerintah di masa new normal. Jala sadanay, manok tong mahita martanya, mangurubi pemerintah asa salpu siat tonga-tongata COVID-19. Jala hubigi di Hobar di distrikta di Bekasi, nungga di Paloas beribadah di Bagas Jor. Mana di gereja alai obarma tu protokol kesehatan dohot program pemerintah di new normal makin jala pos hatta di sada tiki angapala liling be di DKI Jakarta manang di dia pihita maringanam nunga bohita marminggu di Bagas Joro manang di gereja ta Kurian ni Kristus na hinaholongan nunga saat hita tuminggu Pentakosta hari pa-50 dunghehi Tuhan Yesus. Ditandaido ari Pentakosta di Padanday Baru, ujui na jolo na parjolo sahali, marhiti hasasaw nito di Purgadia na masa di Jerusalem. Ido umbahe na diguari minggu Pentakosta, gabi minggu hasasaw ni Tordi Purgadia. Niang di Padandarubi pe, Jepang tado istilah Pentakosta. Ima ari pa-50 na diguari pesta sapaut ima pitu hali ari sabat dung Paskah di halak Yahudi. Di Pentakosta di Padandarubi marpesta do sudi halak Israel lahu makam latihon perbui di nadiula di tangan nasida marruat do nasida siap desa na walu marpungu di sada ingana di Jerusalem lawar pesta manaringoti papahenan di Jawa termasuk mamakam latihon panupahiun di bata tuakan daniula di tangan nasida tutu marlas nerohanu nasida di Pentakoste hobar tu tradisi di halak Yahudi alai malu dihita saunari Pentakosta na parjuluon maringot hita di hasa saur ni Todi Purgadia saur do Todi Purgadia Todi di debata jala debatado na saur tu hita dan na asih Todi di debatado Yesus Kristus jala debatado Todi Purgadia manang Todi di debata manang Kristus Kurian ni Kristus molotumpe tapes tau hasasaur ni Todi Purgadia sadario na mangurupihi tadu yang manina laho marningot
asa unang lupa hita. Saur tod di Tuhani, saur de mata, ima tod di purbadia, digolot taganu. Nung nga saur ibana, digolot ta. Digolot ta do tod di Tuhani. Di pamatang taot do tod di Tuhani. Taingot di 2 Timotius sada ayat 7 di dokon ulehot di hamu tod di hagugoon tod di dada tod di hatahuton di leon do tuhita tod di pangarajayo dini tod di bata nunga di lehot tuhita ganuk marsada-sada diaka naposia di Tuhan Yesus. Udok makin paingot to asa unang lupa asa toktong ingot ima si tuhu manang naniigil marhite pesta kasasaw ni tod di purbadia di bagasan Tikyon. Bahaya do molulupa hita. Bahaya do nalupa pati. Jala molulupa iba di sesuatu dosun na sodong doy. Isarana majogurokon lupa hita mameakkon di dia hepekta. Tak somal bi jala buiru masai manangi sepe lupa hita na mameakkon hepekna. Jala molulupa hita mameakkon di dia do tapiakkon hepekta. Jala nagdarida say lululu hita dusun na sodong doy. Dusun na somarhepek do hita. Molulupa hita di dia dunuai tapi aku hepeng tak jala kirana soman hepeng do hita alai dung diingot gabiras marohata jala semangat mahita upali ala nunga jumpa hepengi jala nunga tahingot di dia do tapi aku hepengi tabuat ma las marohata jala bu bahita manuh akasi tuhorong manang manggarar akasi garar ima molulupa hita. Jala di salah satu program TV swasta adong do acara na menarik kupikir. Jalan yang partikian di masa STM homon terjojok do tatoton do pani. Ima program melawan lupa. Jojok do amanginang lupa jolma dia ke peristiwa nasal. Akan masa nasal, akan papahenan di bata nasal, akan nang dilehot di bata tuhita ganuk, nang sel ditiki na jono, na burau, dok dia katiki-tiki nasal, jut lupa hita. Jala ibu makana tertarik iba di peristiwa manang di acara melawan lupa, ala ingot mahita di sejarah. Molo di Soekarno mandokon jangan sesekali melupakan sejarah. Sejarah adalah cerita yang kita alami, yang bangsa ini kita alami, yang orang Kristen alami, dan semua kita mengalami. Pernah dan hea debata mangaramoti, jala toktondo debata mangaramoti kita. Jangan pernah lupa masa lalu. Untuk kembali masa lalu mungkin tidak, dan memang tidak bisa. Alai marningot masa lalu godang ragam bahak pasu-pasu nang tajalo siya debata didongani do hita diramoti jala di permudu-mudu do hita terlumubi songon na masa di COVID sa pulisiyaw didongani do hita sa luhuk na madalani akapartikian yang seharusnya memang penuh dengan ketakutan. Tutu bahaya do nalupaw. Alay, bahaya dope, molo di balu-balupa. Los dumutusi mahamuna marami na nami, di paingot kita marhite, barita nauli manang jamita, di Pentakosta na parjoloon, di hasasaw nito di Purbadia, paingot to kita, iso ito sa sitong na ito. Di paingot ha isyota, keberadaan tak hadiriok tak songon halak na porsia kita songon halak Kristen na porsia di Yesus Kristus anak ni dibatado kita
Jala molo anak di batado hita. Hiado tasukuton di bagasan roha do pikirata. Tohodo hita anak di batado. Tohodo Kristenau. Songondo kunih detai Kristenau HP kutodo dalam hamaguani. Hurian di Kristus out sugari hiyak tasukut toni. Tohodo au anak di debata, tohodo Kristenau sasitong nasian hajoy mauta dan sanga manukut toni. Alai hinurhon ni todi ni debata namian di bagasan bulutan. Gabi tubuh mah suku-suku ni. Todi do. Napai ngoto kita lau manukuton. Dohot mangalusi suku-suku. Nahudok nakit. Apostol Paulus di Romalu ayat 14 di dok. Ay nasa natinugihon todi ni debata. Akaido anak di debata. Berarti siang hata ni Apostol Paulus matuk tot di ido songon barometer suhan-suhan manang ukuran di hita anak di batado hita manang dak tot di ido namang kita gabi barometer di ngulutan anak di batado hita manang dak jala tarida mai manghiti papaena manang parangeta mulut tapayutin na kinamangina epistel narak majahu hita masih kasorit rak do paragedat ta situata nakit takas do di patoran ulaon ni todi namaralo tu ulaon ni hisap-hisap di daging di Galatia 5 ayat 10 sakro di ayat 20 ekonomi bagas do di patoran Apostol Paulus tu hita marhiti episteli jala pikir rikot do hita lahu marningot majaham seulang tung sidung ibadat tau. Fikot tiak doi. Jut kita mengklaim manang mandukon anak dede batado. Apalagi edet taman dokon anakon na doau diduk Tuhan Yesus anakon na doau. Alai adong do todi di hita lahu batuduhon na anakon na hita. Kuliah di Kristus na hinaholongan unang lupa hita di papaheran di batang. Ino sa sitong na nang dibagido tu hita di bagasan mingguan. Unang alani mau terjalo hita na masa manang maralo turuhan. Gabe lupa hita na jut na hiado di batang. Pasikop pun narikot di ngulut tahun. Jangan pernah lupakan itu. Nang pemasa COVID sa pulusian wai. Unang gabi maol hita. Mangokuhon gudang nang tajalo siya di bata. Di pasu-pasu di bata do hita. Tina. Mangulo do hita sonat. Tenang do hita hudul di bagasta. Rap dohot keluarga ta. Mananginahan hita di hata di bata. Beribadah hita di bagasan tikyo. Di paingo-tingo si Jesaya do ujui. Narap di batado halak Israel na niuluhon ni si Musa. Si Musa na digohi todi, na diajari todi. Ingot do ibana. Di banugu-nugu ni di mata tu bangso Israel, bangsona. Jala di paingo ibana nang si Jesaya dan masuk tu pumuani dan dohot ibana di pumuani alai di limang-limang ibana gudang do akan naso masuk akal naso masuk tu pikiran pabahenan di mata tu bangsona Israel marhiti si Musa diperbogoi si Musa diajari si Musa dilihon semangat tu si Musa sonang do bangsoi di bahir di mata nampai juga nasida tu di mata alai di balua atau dina do bangsoi
ala ni holongna tu debata. Idu na didok na nakin dia saplopat. Songon pinahan na tuat turura. Ditogihon tod di Jehovah na sida tu hasonangan. Laos ido topik dihita di bagasan o bason. Di hamuna manami na nami. Tod di Jehovah do na manugunugu hita tu hasonangan. Di bahani tahu jima di bagasan mulunta hamuna manami na nami. Nung nasao todin di batang kita. Jala hobartu suara ni todi ima kita. Marparangi. Mangula agak nota. Tabahin manalinggan. Nengep-nengep. Oting-oting. Ay susah do halak. Moloso dimiani todi di batang. Jala kahaul maiba. Tadiyuk matodi. Asa digohitot dihitan, dirajai hitan, patupa, akka mungkin nasuhu ita patupa, hobar tulo menirohan di mata. Walau tajaha di sada Samuel saplorong ay saplopat, sogod dia raja Saul, didok songonon. Alay sumurut matot dini Jehovah anggos yan si Saul, gabi buga rohana, dibahan di sada tod di najahat, siyan di mata. Siga do jolma molo so dimiani tod dini Tuhani diulai bana ma naso siulao diulai bana ma haso naso guru hani di mata diulai bana ma mabenggaw manang di dia be ibana mangulu atau mian mahita di bagasan tod dina asa tod dina ido na manuguhita tu hasonangan mahasonangan mahita jala paloas ma todi mangula di bagasan mulunta di batama mamasu-masu hita. Amin makanya mahita. Ali Tuhan di batama nami mauliati ma di pasat rohanami di paingoto hami marhiti hatam di bagasan tikyon di namar pesta hami di pesta Pentakosta sasaur nitod di Purbadia. Napai ngotok kami nunga saur ho Tuhan, marhiti todim di ngulu nani ganu. Asamar parange tu panggora parsuru nitod di mima hami. Asa hatadidaan nami tadda jala tadi songon halak nama kapo sayho. Halak naung di pasaur todi margugu hami patupa lomo niruham margugu hami patupa akan adinggan nang pesipata jut ruhanami inorhon ni akaragam na masa nanain mangago hami ali Tuhan di mata pasu-pasu mahami pasundulhon hatamon jalan apa ingotok kami toktong asa ingot hami di suara ni todi nasa toktong marsuara paingotok kami manang tu dia behami jala manang ahabi dula hami toktong tod dimi utangi kami jala bui hami mangulahon lomumi ay hagugu odo dilohoko tu hami marhite tod dim asa mahagugu kami patupapon lomo ni ruham ablumubi di bagasan obbasot Tuhan margugu mahami mangadupi akkana masa nah wadupi hami do nadadupan ni Portibion di sorimago ni COVID sa pulusia nasa toktong dope adong sa putikyon na mga badi hami patupa parsauran di bagas jorong patupa parsauran to kadongan nami gabi dibatasi mahami Tuhan lahu marsaur ta kadongan nami nang di bagas jorong pe ali yama asiru ham pargugoy mahami garup parsada-sada asa rade jala raro hanami lahu mangihuton hobartu soso-soso di pamarenta nami tarlumubi na masa nuain di program ni new normal na wadupi hami hobartu pamarenta nami ali Tuhan urubi mahami pasu-pasu ma ruas ni Buriam na mepmet na magudang sa hatu na matua
nang parhaladona dot akabangulan na goptik ibe. Manang di dia pehami Tuhan, padau maparmaran siya kami. Pasu-pasu na nulan di tangan nami, do na pinikiran di pikiran nami. Jala padau mahami siyan akka, naneng manegay ngulong nami, tarlumubi akka parsahitoni. Asa toktong hami di bagasan hay pason, do las dirohan na siya kui. Ali Tuhan Yesus, rapoko mahami, ajari hami mahiditondi. Mga sahon Kristus Jesus. Amen. Mari di mahita, laos tapasahan ma pidata. Tuhan inating jolomo, oton diri dekataki, ulim pati uturo hatino, oton diri dekataki, beresion tumpi harorori, moro-moro dari sakon beki, di rumah tua orang ini, oton ini dewataki. Huriani tuhata pos maroham ay tod dini Jehovah do manugu hamu tuha sonangan. Alani toktong mahamu marpakirimo na mangulu tu ibana. Ay saliling di portibion hita say rongom do akaparukilon haporsuhon do sitaonon manosak nguluta. Molo toktong hita marpakirimo na mangulu tu debata doho tu baga-bagana manahan mahita mamulu salut na masai sahat rodi ujungna. Ay nilok hatan ni debata di Jesaya 60 ayat 14. Songon pinahan na tuat turura ditogion to di ni Jehovah na sida tu hasonangan. Songon ipe ditogihoko bangsom asa mabahen guarmu marmulia. Unang matahiahi hasangapon na rumar. Unang masyasapan manang masilatean. Alay borhak mahita tu portibion marparangihon tod dini Tuhani, laho marparbuehon holong do las niroha, dame do labbas niroha, habasaron, habasaon, hapursiaon, halabohon dohot hatomanon. Akaido di halomohon debata, laho parohon harajon na di portibion. Tatanya kon mapiliata martangyang mahita. Ali di bata amanami na di Banua Gijang. Hodo haroroan ni saluhut selehon-lehon nadinggan dohot nasa ulibasa na mauliutus. Hubasa tami masya na nilehon mitu hami pilihan nami tuho. Say jalo may gabi uap na hucus di jolom. Pasu-pasu may jalaramoti. Asa huparhasya kami pilihanon. Pati bulhon harajom ritonga-tongan ni huriam. Dohot di portibion. Buhay marohan nami marhiti-hiti todim. Asalam hutad dahami gudang ni silon lehon mitu hami. Asalam giri-giri hamad dok mauliate tuho. Marhiti-hiti Jesus Kristus Tuhan nami. Amen.
Ali Tuhan di bata amanami, nasotara samdogo dang ni senon lehomu dihami, todim na badia di lehoko tu hami jolma, sumonggo pi hami na leyaon, na umar gaido di lehoko tu hami, jala gumudang duisian portibion, dohosian pangisina sudi, onpe mauleate marohanami, jala pujon nami maho alani sudi habel gaun dot hamuliomu, naung pinapatarmu tu hami, saya lehon matod di perbadia tu huriam, akana ulu mangihuton Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami, asa diajari, dirajai, dipatiur, diparbadiai, jala dipatok tong hami mian di barita naulii. Ali tod di perbadia, sai pasada mahuriam na pinapungu-pungumi, asa masih jalowan, jala masih holongan songon akaruas ni daging ni Tuhan Yesus Kristus nabadiai. Sodangi jala patiur mahami, asa hutad dahami akadosa na balga dohot na mekmet si pasidingon nami. Say buas mahomane sa dosa nami, asa lambadia jala ibaru hami ganupari, asa tarbahek kami saur di bagasan huria na badia na sasadai. Say odihon jala padomu hami tu amai, asa pos rohanami madok amanami di bagasan Tuhan Yesus Kristus. Say tabay sileo-leon tu huria, asalam gadda torop ni akaparbarita nauli, dohot pangajari, dohot para siroha, na mamaritaon habal gaummu di portibion. Saya sodangi, jala pasu-pasu sudi perpunguan ni halak Kristen di gereja, di parsikolaan, nang di bagas nabi. Asa tahu nasida saor tu perpunguan sogot. Saya sungguli akan tarpodom, jala pergugui akan nagale, saya songgoti ma akan neang do natakang marroha. Asa ditinggal hon nasida hajahaton nabi. Saya parrohai akan nabujuk roha, jala apuli akan namarsak dohot nadangoli. Asa unang di rupa-rupa portibion akan namanguluiho. Saya tatap mana tergogot dohot na pinaburu-buru ni halak ala ni haporsyaon di Tuhan Yesus. Saya ajari nasida maralus, asamian maho di bagasan nasida. Saya ramauti mapikiran ni aka panggonggomi, panguhum dohot aka raja. Asa tigor uhum nasida, jala asa di habiari nasida ari paruhuman sugut. Saya patugu haporson nami, asa toktong huingot hami, nong sisa dosa nami, jala buanomu hami tuhanguluan sugut. Saya sungguli pakirimon na mangulu di hami, asa pos rohanami, nang pemalake dagingon, panguluomu domuse, asa masuk hami marnida de bata ama, marhiti-hiti Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Alia manami na di Banua Gijang, saya pinorbadia maguarmu, saya roh maharajonmu. Saya saut malomo ni roham di Banua Tungaon songon na di Banua Gijang. Lehon matuhami sadarion hanguluan siapari. Si sama dosa nami, songon panesa nami di dosa di dongan namar dosa tuhami. Una kami togihon tu pangunjunan, palua mahami sian pangam. Pasu-pasu sian debata amata. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debata maho. Disodakon Tuhan debata mabohina tuho, jala asi marohana midaho. Didopakon Tuhan debata mabohina tuho, jala dipasaur hon madamena tutodim. Amen.
Boas. Selamat hari Pentakosta ma tuhita saluhutna.